Mocnina za minus 4x na tretiu krát y na druhú krát z na 8 deleno v zatvorke minus 12x krát y na štvrtú krát z na 6 koniec zatvorky. Mocnina v zatvorke 5u plus 6v koniec zatvorky na 7 deleno v zatvorke 6v plus 5u koniec zatvorky na tretiu rovná sa v zatvorke 8 minus 4y koniec zatvorky na 8 deleno v zatvorke minus 4g plus 8 koniec zatvorky na 5. Mocnina 56c na 5 krát d na 6 krát e na 7 deleno v zatvorke minus 7c na 3 krát d krát e na 5 koniec zatvorky rovná sa mocnina 54x krát y na 3 krát z na 8 deleno 6x na 4 krát y na 5 krát z na 7 rovná sa v zatvorke x plus y koniec zatvorky deleno v zatvorke x plus y koniec zatvorky na druhú v zatvorke minus 36x na 5 krát y na 6 koniec zatvorky deleno 9x na 4 krát y na 6 rovná sa 2c na 4 krát v zatvorke c na minus d koniec zatvorky na 5 deleno 4c krát v zatvorke c minus d koniec zatvorky na druhú rovná sa mocnina 75x na 3 deleno 19x na 7 rovná sa mocnina 0,9 na 9 deleno 0,9 na 6 rovná sa